La contrainte défaut. Alors, la contrainte défaut se met bien sûr à la création de la table. Donc on va utiliser la même base comme d'habitude, formation. Donc on va créer une table, test défaut, avec ici, donc je vais enlever le bleu, le surligné. Ici j'ai une colonne test avec bien sûr la colonne, on met défaut et ensuite on met Toto. D'accord, avec une deuxième colonne email en varchar. Varchar c'est pour les caractères, ça, je vous le rappelle. Donc défaut, on va mettre Toto. Donc on va faire une insertion toute simple. C'est parti. On insère une ligne et si on fait un select de la table, on a je n'ai pas créé la table, désolé. Donc on insère une table et on fait le select du défaut et on a Olivier défaut ici. D'accord? Défaut à défaut parce qu'on l'a inséré ici. Pour l'instant, rien d'extraordinaire. Ensuite, on va insérer une autre valeur qu'on va appeler value. On va mettre la valeur défaut. Donc, je pense que vous avez compris. Lui, ce qu'il va faire par défaut, MySQL, il va insérer Toto. Allez, c'est parti. On insère une valeur. Et comme par enchantement, on a bien la valeur Toto qui apparaît. D'accord? Donc, cette contrainte check, c'est sympa, c'est même très sympa pour éviter d'avoir des nuls partout, ou soit des contraintes métiers aussi, hein, qui imposent certaines valeurs à mettre par défaut lorsqu'on ne veut pas mettre une valeur nulle, tout simplement. Alors, je peux bien sûr altérer une table et lui mettre une autre contrainte. Donc alter table, test défaut, alter colonne, email, set défaut, pas d'adresse email. Vous voyez, c'est beaucoup plus propre qu'une valeur nulle. Donc insert into, défaut, défaut, on peut mettre deux défauts dans la même colonne, heureusement. Et si je fais select from test défaut, on a Toto et pas d'adresse email. D'accord? Donc on peut mettre autant de contraintes défauts qu'on le veut sur notre table concrète.